Тӳрӗ эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра медиахолдинг йӗркеленӗ. Вӑл 13 чӑваш хаҫат-журналне пӗрлештерӗ. Пурте эпир Раҫҫей конкурса тӗрлӗ регионтан пин ытла ҫын килнӗ. Сочири Олимпиадӑна кашниех кайма пултарать. Шупашкарта вакансисен ярмӑркки иртрӗ. Министрсен кабинечӗн паянхи ларӑвӗ чылай организаци шӑпине татса пачӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумне, чӑваш хаҫачӗсен редакцийӗсене улшӑнусем кӗтеҫҫӗ. Канашри транспортпа энергетика техникумӗпе иккӗмӗш професси училищине пӗрлештерме шутланӑ. Малашне вӗрентӳ учрежденийӗ техника енӗпе специалистсем хатӗрлеме тытӑнӗ. Электромонтерсене, сварщиксене, экскаватор машинисчӗсене, нефть туса илекен операторсене вӗрентӗ. Унсӑр пуҫне икӗ ҫӗнӗ специальноҫ те хутшӑннӑ: электромеханикӑллӑ хатӗрсене пӑхса тӑрасси тата автомобильсене юсасси. Унччен ӗҫленисене ӗҫрен хӑтарсан вӗсене пурне те ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерӗҫ. Администраци тата управлени должноҫӗсене ҫеҫ кӗскетме шутланӑ. Вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов палӑртнӑ тӑрӑх, 18 миллион тенкӗ реконструкци тата условисене лайӑхлатма уйӑрмалла. Ку бюджетран уйӑрнӑ укҫа мар. 2014 ҫулта вара тепӗр 20 миллионлӑх оборудовани туянӗҫ. Министр палӑртнӑ тӑрӑх, иккӗмӗш професси училищинчен 249 ҫын Канашри 16-мӗш вӗрентӳ учрежденине куҫӗ. Тепӗр ыйту, Хыпар, Атӑл издательство ҫурчӗсене, Тантӑш хаҫат редакцине пӗр организацие пӗрлештересси. Паян Хыпар пилӗк хаҫат, Атӑл ҫичӗ кӑларӑм, вӗсен шутӗнче виҫӗ журнал, Тантӑш виҫӗ кӑларӑм вулакан патне ҫитерет. Мӗнпурӗ вара пӗр организацие 15 кӑларӑм кӗрӗ. Пӗр медиахолдинг туни рынок ыйтӑвӗсене хӑвӑрт татса пама, пахалӑхлӑ продукт кӑларма тата мӗнпур пурлӑхпа тивӗҫлӗ усӑ курма, редакцире ӗҫлекенсене сахаллатса бюджет укҫине перекетлеме май парать, палӑртать информаци политикин министрӗ Валентина Андреева. 2005-мӗш ҫултанпа хыпар тиражӗ икӗ хут чакнӑ, субсидисем тӑватӑ хут ӳснӗ, тупӑш 50% чакнӑ. Кӑҫал Хыпар бюджетран 8 миллион та 300 пин тенкӗ, унсӑр пуҫне 400 пин тенкӗ грант илнӗ. Хӑй тӗллӗн 13 миллион тенкӗ ӗҫлесе илнӗ. Ытти хаҫатсен лару-тӑру тата япӑхрах. Реорганизаци кӗркунне енне вӗҫленӗ. Унччен Хыпар издательство ҫурчӗн тӗп редакторӗн конкурсӗ иртет. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, июлӗн иккӗмӗшӗнче конкурс пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулмалла. Раҫҫей халӑх фрончӗ халӑхӑн тӗрлӗ сийне, мӗнпур партипе пӗрлешӗвне пӗтӗҫтерет. Хӑйӗн тӗллевне уҫӑмлатса ҫак юхӑм регистраци съездне ирттерчӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Съезда тӗрлӗ регионтан пин ҫурӑ ҫын пуҫтарӑнчӗ, вӗсенчен пилӗкҫӗрӗшӗ юхӑм учредителӗсем. Лару икӗ куна тӑсӑлчӗ. Малтанах тӑватӑ лаптӑкра делегатсем пӗрлешӗвӗн программа докуменчӗсене, устава, декларацие тата манифеста тишкерчӗҫ. Кашниех хӑй шухӑшне калама пултарчӗ. Ӗнер пултӑмӑр съездра. Питӗ аван иртрӗ. Нумай калаҫрӑмӑр. Нумай ыйтусем пулчӗҫ устав пирки, манифест пирки. Эпӗ хам та икӗ ҫӗрте тӑрса каларӑм, устав пирки тӑрса каларӑм. Унтан тата манифест пирки ман предложение йышӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та эп шутлатӑп, пирӗн республикӑра ҫак халӑх фрончӗ эпир унта пулнӑ, хутшӑннӑ, вӑл хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, хӑйӗн ӗҫне кӑтартнӑ, ҫавӑнпа та ман шутпа эпир малалла аталанса ӗҫлесе каятпӑр. Фронтӑн лидерӗ малалла та Владимир Путин пулӗ. Куншӑн сасӑлама та тивмерӗ. Урӑх кандидатурӑсем сӗнекенсем пулмарӗҫ. Халӑх фрончӗн тӗп тӗллевӗ ҫынсен шухӑшне, вӗсен ыйтӑвӗсене влаҫ патне кӗске вӑхӑтра ҫитерме май туса парасси. Пиртен кашнинех таса та хитре хуласемпе ялсенче пурӑнас, лайӑх ӗҫ укҫи илес, ҫӗршыва коррупцирен тасатас килет. Пурте пӗрле ҫеҫ эпир вӑйлӑ, телейлӗ ҫӗршыв тума пултаратпӑр. Владимир Путин хӑй сӑмахӗнче ҫак шухӑша палӑртрӗ. Малалла Раҫҫей халӑх фрончӗн регионсенчи уйрӑмӗсене йӗркелемелле. Республика Пуҫлӑхӗн Михаил Игнатьевӑн шучӗпе, вӑл кашни партие тӗрлӗ шухӑша пӗрлештерсе тӗрӗслӗх тупма пулӑшакан лаптӑк пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Родион Архипов, Андрей Шоклев. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнче ҫӗнӗ ректор суйлаҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин ятарлӑ аттестаци комиссийӗ сакӑр кандидатурӑран виҫҫӗшне ырланӑ. Хальхи ректора Людмила Линика, унчченхи ректора Николай Кириллова, тепри Владимир Семенов академин ученӑй секретарӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче Николай Васильев ректора ӗҫрен хӑтарнӑранпа ҫак должноҫ вакантлӑ шутланать. Вӑл тӗрӗслӗхе судра шырать. Шупашкарти Ленин район сучӗн залӗнче Николай Васильевпа ҫӗршывӑн ял хуҫалӑх министерствин представителӗсем тӗл пулчӗҫ. Калаҫмалли, сӳтсе явмалли нумай. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн экс-ректорӗ ҫак министерствӑн йышӑнӑвӗпе килӗшмен. Иртнӗ ҫулхи апрель уйӑхӗнче Николай Васильева суйлав конференцийӗнче сасӑсен 90 процентне пуҫтарнӑ хыҫҫӑн ректор пулма ҫирӗплетнӗ. Декабрьте вара Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви ӑна ӗҫрен хӑтарса Людмила Линника, хӑй вӑхӑтӗнче тӗп суйлав комиссине ертсе пынӑскере ҫирӗплетнӗ. Ҫакна 2011 ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн асӑннӑ аслӑ шкула тухӑҫсӑррисен йышне кӗртнипе сӑлтавланӑ. Николай Васильев шучӗпе вара ку пӗлтерӗшлӗ сӑлтав мар. 2011 ҫулта аслӑ шкула вӑл мар, халӗ конкурса хутшӑнакан Николай Кириллов ертсе пынӑ. Николай Васильев судра хӑй ректор пулман тапхӑршӑн явап тытма пултарайманни пирки каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах ял хуҫалӑх академийӗ чи вӑйлӑ вӗренӳ учрежденийӗсен патшалӑх реестрне лекнине те аса илтерчӗ. Аслӑ шкулти кадр улшӑнӑвӗ нумай шӑв-шав ҫӗклерӗ. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем ҫак йышӑнупа килӗшмесӗр Владимир Путин президент патне те ҫырнӑччӗ. Николай Васильев шучӗпе, Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин тӗллевӗсем академие мала ярассипе ҫыхӑнман. Ведомство представителӗ камера умӗнчи лару-тӑрӑва ӑнлантарма килӗшмерӗ, судра ҫеҫ калаҫассине пӗлтерчӗ. Ӗҫе уҫӑ ларура пӑхса тухрӗҫ, ҫапах та камерӑна зала кӗртме килӗшмерӗҫ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчен суда никам та килмен. Ыйтӑва вӗсемсӗрех татса пама ыйтнӑ. Лару икӗ сехете яхӑн тӑсӑлчӗ. Суд йышӑнӑвӗпе Николай Васильев ыйтӑвне тивӗҫтермен. Сӑлтавӗсене тӗплӗн темиҫе кунран пӗлтерӗҫ. Ун хыҫҫӑн йышӑнупа килӗшмесен Николай Васильев аслӑрах судран тепӗр хут пулӑшу ыйтма пултарать. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Григорьева, Андрей Шоклев. Шупашкарти хӑш-пӗр чарӑнӑва электронлӑ информаци хӑми вырнаҫтарнӑ. Паянтан ҫак ҫӗнӗлӗх ӗҫлеме пуҫларӗ. Хальлӗхе тест мелӗпе. Информаци хӑми тӑрӑх ҫитес вӑхӑтра чарӑнӑва мӗнле транспорт килнине пӗлме пулать. Ҫав вӑхӑтрах табло сывлӑш температурине те кӑтартать. Мӗнпур информаци спутник урлӑ килет. Программа машинӑсен юххин хӑвӑртлӑхне те, светофорсемпе авари пулнӑ вырӑнсене те шута илет. Ҫак информациех БАС-ЧЕП пӑнчӑ.ру сайт урлӑ пӗлме пулать. Калӑпӑр, халӗ пӗрремӗш троллейбус тепӗр 8 минутран, тӑваттӑмӗш 9 минутран килнине пӗлме пулать. Хальлӗхе троллейбуссем пирки ҫеҫ информаци кӗртнӗ. Каярахпа автобуссемпе маршрут таксисем пирки те пӗлме пулӗ. Ҫакна валли транспорта ятарлӑ хатӗрсем вырнаҫтармалла. Хальлӗхе Шупашкарта пилӗк информаци хӑми вырнаҫтарнӑ. Вӗсене Николаев урамӗ, Республика тӳремӗ, Дзержинский урамӗ, суту-илӳ ҫурчӗ тата раща чарӑнусенче курма пулать. Специалистсем вӗсен шучӗ ӳсессе шантараҫҫӗ. Электронлӑ Шупашкар программӑпа укҫа пӑхса хунӑ. Пӗр табло 80 пин тенке кайса ларать. Хулари транспорт юххине компьютерсемпе смартфонсем урлӑ та сӑнама май пулӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче Ҫӗпӗрти медицина университетӗнчи чӗрепе юн тымарӗсен хирургийӗн пайӗн пуҫлӑхӗ Александр Аферкин мастер-класс ирттерчӗ. Александр Аферкин Чӑвашри кардиохирургсене Вольф Паркинсон Уайтӑн синдромӗпе кӗрешмелли майсене уҫса пачӗ. Чӗре ҫинче икӗ операци ирттерсе хальхи вӑхӑтри чи вӑйлӑ оборудованипе мӗнлерех ӗҫлемеллине кӑтартрӗ. Пациент 15 ҫул чӗре аритмипе аптӑранӑ. Операцие ура тата алӑ ҫинчи юн тымарӗсем урлӑ турӗҫ. Хӗрарӑма текех чӗре тикӗс мар тапни аптӑратмӗ. Малашне ҫакӑн йышши операцисене Шупашкартах тӑвӗҫ, Мускава е ытти пысӑк хулана каймалла пулмӗ. Сочири Олимпиадӑччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Кӗҫех 80 ҫӗршывран чи вӑйлӑ спортсменсем тата вӗсене хавхалантаракансем Раҫҫейре пуҫтарӑнӗҫ. Пирӗн те сумлӑ ӑмӑртӑва кайса курма май пур. Мӗнле майпа? Кун пирки Светлана Ликимова каласа парӗ. Сочири Олимпиадӑна лекме кашнинех шанӑҫ пур. Ҫитменнине пӗр харӑс укҫа ӗҫлесе илме те, канма та пулать. Халӗ шӑпах Раҫҫей хулисенче вакансисен ярмӑрккисем иртеҫҫӗ. Мероприяти Шупашкарта та пулчӗ. Олимпиада вӑхӑтӗнче ӗҫлеме поварсем, водительсем, логистсем, журналистсем тата ытти професси ҫыннисем кирлӗ. Сочие халиччен нихӑҫан та ӗҫлесе курманнисем те кайма пултараҫҫӗ. Акӑлчанла ирӗклӗ калаҫма пултарни ҫеҫ кирлӗ. Апла пулин те кашнинех ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухма тивӗ. Йӗркелӳҫӗсем тивӗҫлӗ ӗҫ укҫи шантараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пурӑннӑшӑн, апатланнӑшӑн, хула транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн тӳлемелле пулмӗ. Чи пӗлтерӗшли вара ҫӗнӗ юлташсем тупма тата тавра курӑма аталантарма май пур. Сочири Олимпиадӑра ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫак ҫынсене хамӑр республикӑра та ӗҫ вырӑнӗ тупма ҫӑмӑлрах пулӗ, теҫҫӗ ӗҫпе тивӗҫтерекен служба ӗҫченӗсем. Пирӗн ҫӗршыва спортсменсен тупӑшӑвне кура ҫеҫ мар, Сочире ҫынсене мӗнле йышӑннине шута илсе хак парӗҫ. Ҫавӑнпа та йӗркелӳҫӗсем ӑмӑрту вӑхӑтӗнче ӗҫлекенсем, волонтерсем хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ пурнӑҫласса шанаҫҫӗ. Пурӗ ют ҫӗршывсенчен килнӗ 600 пин хӑна тата 3 миллиард ытла ҫын телевизор урлӑ Сочири Олимпиадӑна сӑнаса тӑрӗ. Шупашкарта «Пӗрле эпир Раҫҫей» фестиваль уҫӑлчӗ. Чӑваш Енри уяв Атӑлҫи тата Урал округӗсен шайӗнче иртет. Мероприяти ыран вӗҫленет. Унччен коллективсем пилӗк номинацире тупӑшӗҫ, хула халӑхне концертсемпе савӑнтарӗҫ. Пӗрле эпир Раҫҫей фестиваль тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртет. Раҫҫей кунӗнче ҫӗршыври тӑватӑ хулара регионсен шайӗнчи конкурс пулчӗ. Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑх ушкӑнӗсем Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Пурӗ пине яхӑн ҫын килнӗ. Пӗр сцена ҫинче чӑвашсем те, ҫармӑссем те, тутарсем те, пушкӑртсем те, ытти халӑх ушкӑнӗсем те юрласа ташларӗҫ, курма килнӗ халӑха савӑнтарчӗҫ. Кашнин пултарулӑхӗнче хӑйне евӗр культура палӑрать. Анчах пурне те пӗрлештерекенни юрӑ-ташӑ ҫутҫанталӑкпа ҫыхӑнни. Мероприятие халӑх юррипе кӗввин, ташӑсен ансамблӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне алӑстисен куравӗ тата конкурс иртет. Пурӗ пилӗк номинаци. Конкурсантсене жюри сцена ҫинчи ӑсталӑхне кура ҫеҫ мар, наци культурин пуянлӑхне ҫутатнине, костюмсене тата ытти енсене пӑхӑннине хаклать. Паллах, эпир паян ҫакӑнта иртенпех хамӑрӑн пултарулӑха, чӑвашсен пултарулӑх, хамӑр пултарулӑха кӑтартатпӑр, юрӑсем, ташӑсем ташлатпӑр. Ҫакӑн пек ытти халӑхсемпеле пӗрле юрлани, ташлани пире питӗ савӑнтарать. Эпир кунта нумай халӑхпа паллашатпӑр. Вӗсемпеле ӗнтӗ опытсемпеле те ӗнтӗ унталла-кунталла калаҫса илетпӗр, вӗсем мӗнле тунине пӑхатпӑр, сцена ҫинче хӑйсене мӗнле тытнисене пӑхатпӑр. Мероприяти виҫӗ кун иртет. Ташӑ-юрӑсем Чӑваш драма театрӗнче, ал ӑстисен куравӗ вара хальхи искусствӑсен центрӗнче иртет. Фестивалӗн регионсем хушшинчи тапхӑрне эрнекун 17 сехетре пӗтӗмлетӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем «Пӗрле эпир Раҫҫей» конкурсӑн пысӑк концертне хутшӑнӗҫ. Вӑл 2014 ҫулхи ноябрӗн тӑваттӑмӗшӗнче Мускавра пулӗ. Алексей Иванов, Дмитрий Ковалев, Евгений Анисимов, Республика. Никита Беловощев ҫамрӑк каратист ултӑ хутчен Европа тата Раҫҫей ӑмӑртӑвӗсен чемпионӗ пулнӑ. Нумаях пулмасть пултаруллӑ каччӑ Сербири Крушевац хулинчен виҫӗ медальпе таврӑннӑ. Пӗтӗм халӑхсен хушшинче иртекен каратэ-до сетакан турнирӗнче Никита Беловощев икӗ бронза медале тивӗҫнӗ. Сербире 24 ҫӗршывран килнӗ 600 ҫамрӑк вӑй виҫнӗ. Раҫҫей пӗрлештернӗ команда йышӗнче вара Никита ылтӑн илнӗ. Ник, там, Никитӑна каратэпе амӑшӗ туслаштарнӑ. Тӑватӑ-пилӗк ҫулта чухнех тренировкӑсене ҫӳреме пуҫланӑ вӑл. Пӗр харӑсах Дмитрий Фомиряковпа Вениамин Астраханцев тренерсем патӗнче ӑсталӑхне туптать каччӑ. Вӑй-халне шеллемесӗр кунсерен тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлать. Спортсменӑн канмалли кун ҫук. Сайра хутра ӑмӑртӑва каймалла мар чухне пӗр вырсарникун хӑйӗн валли пушӑ вӑхӑт тупать. Раҫҫей пӗрлештернӗ командипе ҫиччӗмӗш хут тупӑшӑва тухма хатӗрленет. Вӑл сентябрьте Ливерпульта иртмелле. Фана Каша тӗнче кубокӗн чемпионатӗнче виҫҫӗмӗш вырӑна тухни Никитӑшӑн чи хаклӑ та асра юлнӑ самант. Хӑть те хӑш ӗҫе те чунран юратса пурнӑҫламалла, ӳркенмелле мар тесе шутлать каратист. Ун чухне ҫеҫ ӑнӑҫу кӗтет. Ҫуллахи вӑхӑтра та куллен тренировка ирттересшӗн вӑл. Никита пек вӑйне хурса, чунтан тӑрӑшса хӑйӗн палӑртнӑ тӗллевне ҫитмешкӗн атьсем питӗ нумай мар. Эпӗ 25 ҫул ӗҫлетӗп тренером. Ман пулнӑ ун пек атьсем пӗр пилӗк-улттӑ. Вот Никита пирки каласшӑн. Вӑл питӗ тӑрӑшса, питӗ вӑйне хурса, хӑйне шеллемесӗр тренироваться тӑвать. И ҫавӑнпа унӑн ҫавӑн пек пысӑк ҫитӗнӳсем. Никита спорт мастерӗн нормативне тултарма, малашне ачасемпе ӗҫлеме ӗмӗтленет. Ҫав вӑхӑтрах геохимик пулас шанчӑкӗ те пысӑк. Мӗншӗн тесен ку енӗпе пӗлӳ илнӗ специалистсем Чӑваш Енре ҫук тет вӑл. Географи, хими, физика предмечӗсене килӗштерет. Никитӑн халӗ хӑмӑр пиҫиххи. Вӑл спорт мастерӗн кандидачӗ. Вунтӑваттӑри ҫамрӑк ӑмӑртусенче малти вырӑнсене тухсан тата спортӑн ҫак тӗсӗпе тӗллевлӗ ӗҫлесен тепӗр икӗ ҫултан хура пиҫиххи илме пултарать. Ун чухне унӑн Японири сенсей умӗнче хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартмалла. Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Евгений Анисимов, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.